Prezidente Konfederasaun Desportu Timor-Leste, CDTL, Macário Floriano Sanches, hasoru malu ho Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Bin Amudi Alkatiri, hodi ko'alia kona-ba progresu no dezafiu servisu. Enkontru entre Prezidente Konfederasaun Desportu Timor-Leste, CDTL, Macário Floriano Sanches, hasoru malu ho Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Bin Amudi Alkatiri, hala'o iha Farol, Dili, kuarta-feira, loron 14, fulan Setembru, tinan 2022. Prezidente Konfederasaun Desportu Timor-Leste, Macário Floriano Sanches informa, iha enkontru ne'e CDTL partilla informasaun kona-ba progresu dezenvolvimentu desportu no dezafiu servisu sira. Ohin, CDTL orgullu iha oportunidade para atu ko'alia ho eis-titulares, señór doutór Mari Alkatiri. CDTL mai para atu partilla informasaun balu ne'ebé maka Konfederasaun Desportu Timor-Leste iha. Esplika uitoan, konfederasaun ne'e mak saida, nia papél ne'e saida, nia funsionamentu ne'e atu halo saida, depois oinsá atu kontribui ba dezenvolvimentu desportu iha Timor-Leste. Liuliu, atu fortalese organizasaun desportivu sira iha Timor-Leste. Hahú husi harii federasaun ida ne'ebé mak di'ak, asosiasaun ne'ebé mak di'ak, no estabelese klube sira ne'ebé mak eziste iha Timor-Leste. Ida-ne'e mak papél CDTL para atu mai partilla. Nune'e mós esplika uitoan lala'ok Konfederasaun Desportu depois 20 anos. I saida mak Konfederasaun Desportu Timor-Leste liuliu mandatu de agora ba tinan 4 tuirmai atu halo saida. Entretantu, Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Bin Amudi Alkatiri, reafirma apoiu CDTL liuhusi ko'alia ho ukun-na'in sira hodi fó kontribuisaun ba Konfederasaun Desportu Timor-Leste. Ha'u la bá joga futeból, ha'u labele. Maibé ha'u-nia kontribuisaun mak ne'e, ha'u hatene, ha'u sei koordenadór plataforma entendimentu, ha'u la ukun, mas ha'u bele ko'alia ho ukun-na'in sira. Sai fali sira-nia portavós ba governu, ha'u prontu atu. Exelénsia, bele esplika uitoan liga ba ho ohin hasoru malu ho CDTL ho programa ne'ebé mak atu ho Exelénsia. Mas ba ohin ne'e importante saida maka governu tenke halo para atu Investe desportu. Investe primeiru, hametin instituisaun desportiva. La'ós investe ema ida-idak nian, ne'e importante, mas importante liu hakarak desportu de masa, desportu ema barbarak nian, tenke investe institusionalmente. Konfederasaun Desportu, Federasaun Desportiva, desportu eskolár, desportu komunitáriu, buat sira-ne'e hotu. Reportajen Prisca Marciana, Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post.